Croeso i'r Oedfa y bore yma, a mae'n dda i groesawu mam a tad Dylan hefyd. Croeso i'r cwmni. A dymuniadau dros y gwyl banc. Mae'n od yn dwi. Dwi'n credu diwedd y mis, ond dwi'n dymuno gwyl banc hapus i bawb. Mae'n ddiwedd yr haf a'r gweithgareddau'n ail ddechrau, a ni wedi cael copi o Caenonia. Diolch i'r Gweinidog. Mae pethau'n ail ddechrau eto. Ac yn ni'n dechrau edrych ymlaen i'r Nadolig yn barod. Dechrau Rhagfyr fydd na panto Nadolig yma, ble mae'r asyn. Ac os hoffech chi helpu mewn unrhyw fodd, newch chi dorri eich enw, plis, ar y dudalen sydd ar y bord yn y cyntedd. Mae amryw wedi gwneud yn barod. Diolch. Dydd Sadwrn nesaf ail o fedi fydd yn chwaer eglwys Tabernacl Porthcawl yn agor ei drysau. Gaeth pobl weld y capel hanesyddol Art Deco yma ac ymuno yn y gweithgareddau. Hefyd, ar fore Mawrth y 12fed o fedi, am 10 o'r gloch a bore, fydd yr astudiaeth Feiblaidd yn ail ddechrau ym Porthcawl. Mae yna ddathliad pen-blwydd arbennig dydd Sadwrn nesaf. Mae Dafydd Lloyd yn 95 dydd Sadwrn nesaf. Pen-blwydd hapus iddo. Ni'n gweld i eisiau. Sul nesaf, yma yn y bore am 9:45 a'r Gweinidog yn gwynyddu, ac wedyn ni yn yr hwyr cyfanfa ganu os yw'r tywydd yn caniatáu yn gesti lawr yn Southerndown am cyfarwyddiadau yma yn Caenonia. Cyfanfa ganu awyr agored. A'r tywydd fel mae wedi bod, dwi'n credu taw yma yn y Tabernacl am 5 o'r gloch fydd y cyfanfa ganu. Os nad yw'r tywydd yn ffafriol, fydd y cyfanfa yma yn y Tabernacl, nid lawr yn Southerndown. Ac yn awr fe wnair y casgliad. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Dyna wneud rhywbeth, da ni wedi wneud estalwm, sef cyd-darllen salm gyda'n gilydd. Ychydig o nodau cynta'n fan hyn o salm 40. Felly gadwch chi ni cyd-darllen hwn gyda'n gilydd. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghyri. Cododd fi fyny o'r pwll eidiog, allan o'r mwt a'r bal. Gosododd fy nhraed ar graig, a gwneud fy nghamau'n ddiogel. Rhoddodd yn fy ngenau gan newydd, can o foliant i'n Duw. Bydd llawer pan welant hyn yn ofni ac yn ymddiried yn yr arglwydd. Gwyn i fyd y sawl sy'n rhoi ei ymddiriedau yn yr arglwydd, ac nad yw'n troi at y beilchion, nac at yr rhai sy'n dilyn twy. Môr niferus o arglwydd fy niw, yw'r rhyfeddodau a wneithos, a thwriadau ar ein cyfer, nid oes tebyg i ti. Gadwch chi ni droi at yn hemi nesaf, sef emyr rhif 839. 839. Arglwydd Iesu llanwd eglwys, a thlan ysbryd dyd y hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygad ac i canfod, dan drieni dyn ei fri. Disgyw dwylo estyn iddo, win ac olew calfari. Ac yn y blaen 839.
Fe ddaw yn darlleniad ni bore yma o'r Efengil yn ôl Mathew ac i benod 16 a nodau 13 i 20. Pan gyrhaeddodd Iesu ardal Caesarea Philippi, gofynnodd i'w ddisgyblion, pwy mae pobl yn ei ddweud ydw i? Mab y dyn? Mae rhai yn dweud Ioan Fydyddiwr, medden nhw. Eraill yn dweud Elias, ac eraill eto'n dweud Jeremia neu un o'r proffwydi. Ond beth amdano chi, meddai? Pwy da chi'n ei ddweud ydw i? Atebodd Seimon Pedr, ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. Rwy ti wedi dyfendithio'n fawr, Seimon fab Jona, meddai Iesu. A mae dim person dynol ddangosodd hyn i ti, ond fy nhad yn y nefoedd. A dwi'n dweud wrth i ti mai ti ydi Pedr, sef y garreg. A dyma'r graig ydw i'n mynd i adeiladu fy eglwys arni hi. A fydd grym marwolaeth ddim yn ei gyrchfygu hi. Dwi'n mynd i roi allweddi teyrnas yr un nefol i ti. Bydd beth bynnag rwy ti yn ei rwystro ar y ddeiar wedi rwystro yn y nefoedd. A bydd beth bynnag rwy ti'n ei ganiatáu ar y ddeiar wedi ganiatáu yn y nefoedd. Yna dyma Iesu'n rhybuddio ei ddisgyblion i beidio a dweud wrth neb mai fe oedd y Meseia. Bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni. Gydwch ni barhau drwy ganu am yr rhif 602. 602. Glanhad eglwys Iesu mawr, ei grym yw bod yn lan. Sancteiddiau gweddi yn ei gwaith a ffura hun y tan. Ac yn y blaen 602. So
bydd rhinwedd na'r groes o'i Ydych chi'n ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddiw ein tad neu fel a sanctaidd blygwn yn wylaidd ac yn ostyngedig ger dy frondi. Yn diolch am y cyfle i fod yn dy bresenoldeb di. Gan diolch i ti am y darlleniad ydyn ni newydd i ddarllen gyda'n gilydd. Y cwestiwn hynny i'r disgyblion, pwy ydych chi'n ei ddweud ydw i fi? Am ychydig eiliadau ymdawelwn yn dy bresenoldeb di ac i godi'r cwestiwn yna i ni'n hunan yn bersonol y bore yma. Pwy da ni'n ei ddeud wyt ti? Arglwydd, da ni yn dod ger bron y prynwr mawr, ger bron tywysog tangnefedd, ger bron y Meseia, ger dy fron di ein tad. Yn cael yn atgoffa arglwydd o'r holl nodweddion ohono ti. Arglwydd Iesu ddeithos di'r ddeiar a cherdded yn ymplith ni. Ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Rwyt wedi dangos y gwirionedd i ni. Ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Da ni'n diolch am bod ni yn gallu llwyr ymddiried yn o ti arglwydd i blygu'r ger dy fron di ac i geisio atab i'n gweddia ni. Yr holl weddia tawel sydd ar yn calona a'n meddylia ni y bore yma. Mi wyddon ni mae eiddo ti yw'r deyrnas yn erth a'r gogoniant, a da ni'n gweddio dros bawb sydd yn ei chael i'n anodd y bore yma. Wrth feddwl am pobl ar draws y byd, da ni yn cofio y rhai hynny sydd yn mynd drwy y fath ar gyfwng. Yn cael yn atgoffa yn ddyddiol o gymaint o ffoaduriaid sydd yn ffoi, sydd dal ar droed. A bod llywodraethau'r byd yn ei wneud ti'n hyd yn oed yn anoddach i bobl ceisio llochas. Da ni'n gweld unigolion arglwydd sydd yn ffoi heb nunllau i fynd. Ac felly arglwydd, da ni'n cofio pob un ohonyn nhw'n yn gweddia y bore yma. Lapia nhw'n gynnes yn dy gariad di. Am y rhai hynny, lle mae costa byw yn gwasgu hyd yn oed yn fwy. Am y rhai hynny sydd wedi gwthio i gyrion yn cymdeithas ni oherwydd pwy ydyn nhw. Da ni'n gweddio dros bawb sy'n teimlo eu bod nhw yn y tywyllwch
wedi cloi mewn sefyllfa lle nad oes gan nhw atebion. Ond dyn ni hefyd yn gweddio dros da ni'n hunan arglwydd pan fydda ni mewn sefyllfaoedd anodd. Pan fydda ni'n ceisio datgloi drysa ac yn aml iawn y drysa hynny'n beidio agor. Da ni'n cyflwyno pob un arglwydd sydd yn mynd drwy gyfnod o salwch ar hyn o bryd, sy'n yr ysbyty neu mewn cartrefi nyrsio, ac eraill ar eu cartrefi hunan. Gad iddyn nhw deimlad o bresenoldeb di y bore yma. Gad iddyn nhw brofi dy heddwch di, dy obaith di. Gan mai ti yw'r Crist sydd yn cysuro ni. Arglwydd cliwyn gweddi ni felly. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hynny'r wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, mae gys yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni yr hag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni byrhau drwy ganu am y rhif 615, 615 o llanwa hwyliad eglwys yn gadarn yn y gwynt, sydd heddiw o galfarian chwythu'n gynt a chynt. Mae'r morwyr yma'n barod a'r capten wrth y lliw, a'r llong a'r fer i hwylio, a'r lanw ysbryd Duw. 615.
Pan o'n i'n blentyn, un anreg gath yn chwaer a fi i rannu oedd hwn. Pwy sy'n cofio hwn? Guess Who. O'n i wrth y modd efo Guess Who. O'n i byth yn ennill. O'n y chwaer yn ennill o hyd. Ond os nad ydych chi'n gyfarwydd â Guess Who, ydych chi'n dewis cymeriad ac yna ydych chi'n trio dyfalu pa gymeriad gen y person arall. Ac yna ydych chi, wrth gwrs, yn dileu'r holl gymeriadau hynny ydych chi'n meddwl sydd ddim gan y person. Pob un cymeriad ydy yn wahanol. Bob un cymeriad yn unigryw. Ac o'n i'n meddwl, tasa Iesu yn y gêm Guess Who, gan Iesu sawl nodweddion gwahanol does. Mae gan Iesu sawl enw gwahanol hefyd. Byddai'r gêm llawer iawn anoddach, dwi'n siŵr, i'w chwarae. Os ni'n gofyn i chi ddisgrifio Iesu mi, be fyddwch chi'n dweud? Gewch chi atab fi. Gwallt tir, ia? Barf? Gwisg hir gola, ia? Gwyneb main? Ddim fel fi. Llygau glas? Mae'n mynd yn fwy yn hebyg i fi bob tro da ni'n mynd ymlaen. Dyma'r ddelwedd, ynde, da ni wedi ei weld yn Beibla, yn llyfr, Beibl lliw y plant a felly. Ac cofio pan o'n i'n yr ysgol, dwi wedi deud y stori yma wrthych chi o'r blaen o bosib. Athro'n gofyn i blant yn ei llun o Duw. Chi wedi clywed hwnna? Yn gwneud llun o Duw a plant yn mynd ati i greu'r barf o'r locsyn gwyn yma. Ac un plentyn bach yn gwneud dim byd, da. Dim byd ar ei bapur o. A'r athro'n gofyn, wel, pam ti wedi gwneud llun o Duw? Mae Duw rhy fawr i fod ar y papur yma, meddwl fo. Ia. Os ni'n edrych ar y lluniau o wahanol rannau o'r byd rwan, maen nhw'n gweld Iesu mewn ffordd gwahanol. Ac mae yna un arall hefyd. Mae pawb yn gweld Iesu rhyw ddarlun mewn rhyw ffordd gwahanol felly. Ond dyma be mae Iesu yn ei ddeud mewn gwirionadd hefyd o ran y darlleniad yma. Pwy da chi'n ei ddeud ydw i? Pwy ydw i? Pwy ydw i? Mae Matthew 16 yn disgrifio sgwrs rhwng Iesu a'i ddisgyblion am ei hunaniaeth o, am ei identity fo. Ac mae Iesu'n gofyn pwy mae'r bobl yn ei ddeud ydw i, pwy mae bobl eraill yn ei ddeud ydw i. Ac yna'n gofyn wrth y disgyblion, pwy da chi'n ei ddeud ydw i? Ac yna, wrth gwrs, da ni'n cael y datganiad, da ni gyd yn gyfarwydd â hi, lle mae Seimon Pedr yn deud, mae ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Ti di'r Meseia, mab y Duw byw. Ac Iesu wedyn yn deud, wrth gwrs, ar y graig, y byddaf yn adeiladu eglwys arni hi. Mae'r adnod yma wedi bod drwy gryn dipyn o ddadla dros y blynyddoedd, dros y canrifoedd, lle mae pobl wedi cymryd, mae Seimon Pedr ei hun ydy'r graig mae Iesu'n sôn amdani hi. Ond yr hyn da ni'n ei weld yn y groeg felly, mae yna chydig bach o chwarae yr eiria mae rhain sydd â diddordeb yn y groeg. Chwarae ar eiria sydd yn digwydd yma. Ysgrifennwyd yn y groeg enw Seimon Pedr ydy Petros sydd yn golygu carrag ynddo.
A mae Beibl.net yn rhoi y gair carreg yna i ni. A'r gair yma Iesu'n ei ddisgrifio yn ei ddefnyddio ar gyfer y sylfaen ydy Petra. Petra sy'n golygu craig. Ac felly mae Iesu yn deud, wel ti, Seimon Pedr, ydy'r garreg felly, ond ar y graig, sef y datganiad wyt ti'n ei ddeud, y bydda i'n adeiladu feglwys arni hi. Be mae hynny'n ei olygu mewn gwirionadd felly ydy i'r bob un ohono ni sydd yn galw'r arglwydd Iesu Grist yn Feseia, yn fab y Duw byw. Ar y datganiad yna mae Iesu yn adeiladu ei eglwys ynde. Mae'n deud yn Hebreaid 8 bod yn union fel sydd wedi cael ei addo felly. Nid yw sylfaen cyfamod newydd Duw yn canolbwyntio ar unrhyw berson neu lle penodol, ond yng nghalonna a meddylia pob person unigol. Tyswn i'n gofyn i chi wan i nodi rhyw deitl ar Iesu, da chi wedi glywed. Gwaredwr yn un ohonyn nhw. Pa enw arall sydd ar Iesu? Athro. Ffrind. Aba. Tywysog Tangnefedd. Ie. Bigail. Chi'n disgwyl yr pop quiz mae bore yma? Pregethwr. Mab Duw. Yr edrych all. Eich dau arall, ydych chi wedi defnyddio mysedd i gyd. Y gair, goleini'r byd, y wir winwydden, oen Duw, y gwirionedd, meddyg da, brenin brenhinoedd. Mae rhain i gyd yn enwa ar Iesu Grist yn dydy. Wrth edrych ar Iesu fel mab Duw, rydyn ni hefyd yn ein tro yn glynu at rhai o'r nodweddion hynny. Gan fod Iesu yn arglwydd pawb yn dydy. Nid ar yr etholedig rai, ond mae eglwys Iesu Grist i bawb. Dwi am ddangos fideo bach i chi rwan, fideo dwi wedi ddangos o'r blaen. Ac dwi ddim gofyn i hyn o'n chi rwan, eich i wneud cyfeithiad o'r gân yma rhyw ben, fel bod ni'n gallu recordio hi maes o law. Ond God of the Moon and Stars ydi o, lle mae'n mynd drwy holl wahanol bobl felly, ac yn deud bod Duw yn Duw i'r holl bobl hyn. Ac felly nawn ni rando ar y gân yma.
Mae hi'n gan hynod o bwerus yn dydy. Mae'n gan lle allith rhai, falle Cristnogion dweud, wel, na, dydy Duw, dydy Iesu ddim yn dduw i bob un o'r hynna. Ond y gwir ydy bod Crist yn sylfaen i unrhyw un sydd yn galw ei enw, ynde. Lle nad oes anghyfiawnder yn agos iddo fo. O fod pawb yn cael ei caru a'i derbyn yn ddiwahan. Oherwydd mae pob un ohono ni yn unigryw yn dydy. Nes i ar draws stori mae yn eich coenonia chi. Neith modd efo'r hwn. Giraff. Heb swotia. Wedi cael ei eni, a maen nhw'n dweud mai dyma'r unig giraff mewn bodolaeth yn y byd. O bosib bellith nhw'n bod 100% yn siŵr, ond mwyn siŵr bod nhw yn o agos ati hi. Gael ei eni yn Sŵ Bright yn Tennessee yn yr Unol Daleithiau. Ond be di bod yn unigryw ynde? Nid i sefyll allan, ond fod pob un ohono ni anodweddion yn hunan. Pob un ohono ni bore yma anodweddion yn hunan felly. Pob un ohono ni yn cyfrannu at Eglwys Iesu Grist. Oherwydd mae Duw wedi'n llunio ni ar ei fwyn ei hun. Mae bod yn unigryw, mae bod gyda'n gilydd fel un teulu sydd yn llawn unigryw. Mae hwnna'n rhywbeth i ddathlu heddiw yn dydy. Yr amrywiaeth hynna sydd yn cyfoethogi Eglwys Iesu Grist. Gyda'n donia a'n hymroddiad, mae Eglwys Iesu Grist i bawb. I bawb. Ac ar y graig hon, mae'r sylfaen i bawb sydd yn galw enw'r arglwydd. Pwy ydych chi yn ei ddeud ydw i? Mwyn i enw. Amen. Mae gadwch chi ni ganu yn hemyn olaf, sef 627. 627. Fe chwythodd yr awel ar Gymru drechefn, clod forwn di ar glwyddfod gwyrth yn dy drefn. Di hunnais ni'r meirwon a'n codi drwy ffydd, a throi ein hwynebau at degwch y dydd. Ac yn y blaen, 627.
brysur ac oriau gorfoledd yn troed ar y pan fyddem fel plant yn cael cydion dylaw i sychu rwy'n fyd y ddinas o draw. Molwn di, ein teulu ynghyd. Molwn di, dros y byd, cydweithiwn, cydgerddwn, cydwolwn gan fyw i roi tir cyfan ein harglwydd am Duw. Ond heddiw dy glodydd a galwn i gyd am i ti'n ein tynnu ni'n teulu ynghyd. Cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn gan fyw i roi tir cyfan ein arglwydd am Duw. Molwn di, ni'n teulu ynghyd. Molwn di, can dros y byd, cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn gan fyw i roi tir cyfan ein arglwydd am Duw. Molwn di, ein teulu ynghyd. Molwn di, yn can dros y byd, cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn gan fyw i roi tir cyfan ein harglwydd am Duw. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.